bersin untuk mencegah penyebaran suatu penyakit secara luas melalui udara bebas dan untuk membuat kenyamanan pada orang sekitar. Siapa yang sangka dengan adanya wabah virus corona, kita jadi disadarkan akan banyak hal. Salah satunya adalah pentingnya etika batuk dan bersin. Karena virus corona menyebar melalui droplet yang berasal dari mulut, kita harus tahu bagaimana etika batuk dan bersin yang benar. Memahami hal tersebut adalah bagian dari penerapan pola hidup bersih sehat yang selama ini masih kurang diperhatikan oleh kebanyakan orang Indonesia. Nah, daripada berlama-lama, mending langsung kita simak yuk etika batuk dan bersin di tempat umum yang benar. Pertama, tutup mulut dan hidung Anda dengan tisu ketika batuk dan bersin. Etika batuk dan bersin ini dilakukan agar virus tidak menyebar melalui udara dan menular ke orang lain. Yang kedua, buang tisu ke dalam tempat sampah. Karena virus bisa menempel di benda-benda, etika batuk dan bersin yang baik adalah segera membuang tisu yang telah digunakan. Jangan simpan di dalam saku apalagi di atas meja. Sediakan juga kantong plastik sebagai tempat sampah darurat jika tidak menemukan tempat sampah. Kalau menggunakan sapu tangan, segera cuci sapu tangan setelah tiba di rumah dan jangan gunakan berkali-kali karena tidak higienis. Ketiga, lakukan cuci tangan dengan air bersih dan sabun atau menggunakan hand sanitizer. Cuci tangan dengan sabun di air mengalir selama 15 hingga 20 detik setiap sehabis kamu batuk atau bersin. Meskipun sudah menggunakan tisu, tetap saja telapak tangan kita secara tidak langsung berkontak dengan droplet batuk atau bersin. Oleh karena itu, menjaga kebersihan tangan adalah etika batuk dan bersin yang harus selalu dijaga. Keempat, jika tidak membawa tisu, gunakan lengan baju untuk menutup hidung dan mulut. Jangan gunakan telapak tanganmu, karena tangan akan sering menyentuh banyak hal termasuk wajah, dan lewat tangan virus bisa menyebar ke berbagai tempat. Nah, yang terakhir, menggunakan masker ketika sedang sakit ataupun sedang berpergian. Ketika menggunakan masker, pastikan area hidung hingga dagu bawah tertutup. Ketika melepas masker, pegang tali masker, bukan permukaan depan masker.